Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Maggaṭhamāno dhammo, maggaṭhamānassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Maggaṭhamānā hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Maggaṭhamāno dhammo, maggadhipatissa dhammassa hetupaccayena paccayo. Maggaṭhamānā hetusampayuttakānaṃ maggadhipatānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Maggaṭhamāno dhammo, maggaṭhamānassa ca maggadhipatissa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Maggahetuko dhammo, maggaṭhamānassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyā maggā vadhetvā maggaṃ paccavekkhantā, cittapariyāyena maggahetukā cittaṃ samaggissa cittaṃ ciṇanti. Maggahetukā khandhā cittapariyāyena ca pubbenivāsānussatiñāṇena ca niddasaññena ca vacanīyārammaṇapaccayena paccayo. Maggahetuko dhammo, maggadhipatissa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyā maggā vadhetvā maggaṃ āraṅgatvā paccavekkhanti. Maggahetuko dhammo, maggaṭhamānassa ca maggadhipatissa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyā maggā vadhetvā maggaṃ āraṅgatvā paccavekkhanti. Maggadhipatā dhammo, maggadhipatissa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyā maggā vadhetvā maggaṃ āraṅgatvā paccavekkhanti. Maggadhipatā dhammo, maggaṭhamānassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyā maggā vadhetvā maggaṃ paccavekkhanti. Cittapariyāyena maggadhipatā cittaṃ samaggissa cittaṃ ciṇanti. Maggadhipatā khandhā cittapariyāyena ca pubbenivāsānussatiñāṇena ca anīghadaṃsaññena ca vacanīyārammaṇapaccayena paccayo. Maggadhipatā dhammo, maggaṭhamānassa ca maggadhipatissa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyā maggā vadhetvā maggaṃ āraṅgatvā paccavekkhanti. Maggahetukā ca maggadhipatā ca dhammā maggaṭhamānassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyā maggā vadhetvā maggaṃ paccavekkhanti. Cittapariyāyena maggahetukā maggadhipatā cittaṃ samaggissa cittaṃ ciṇanti. Maggahetukā ca maggadhipatā ca khandhā cittapariyāyena ca pubbenivāsānussatiñāṇena ca anīghadaṃsaññena ca vacanīyārammaṇapaccayena paccayo. Maggahetukā ca maggadhipatā ca dhammā maggadhipatissa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyā maggā vadhetvā maggaṃ āraṅgatvā paccavekkhanti. Maggahetukā ca maggadhipatā ca dhammā maggaṭhamānassa ca maggadhipatissa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Rāyamāgā vuṭṭhahitvā maggaṃ rakkhatvā paccavekkhantu. Magge dhammaṃ dhammo, magge dhammassa dhammassa ādhipatā paccayena paccayo. Saccetādhipatā magge dhammanādhipatā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ ādhipatā paccayena paccayo. Magge dhammaṃ dhammo, maggādhipatissa dhammassa ādhipatā paccayena paccayo. Saccetādhipatā magge dhammanādhipatā sampayuttakānaṃ maggādhipatānaṃ khandhānaṃ ādhipatā paccayena paccayo. Magge dhammaṃ dhammo, magge dhammassa ca maggādhipatissa ca dhammassa ādhipatā paccayena paccayo. Saccetādhipatā magge dhammanādhipatā sampayuttakānaṃ magge dhammanānañca maggādhipatānañca khandhānaṃ ādhipatā paccayena paccayo. Maggahetuko dhammo, maggahetukassa dhammassa ādhipatā paccayena paccayo. Saccetādhipatā maggahetukādhipatā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ ādhipatā paccayena paccayo. Maggahetuko dhammo, magge dhammassa dhammassa ādhipatā paccayena paccayo. Dhammanādhipatā rāyamāgā vuṭṭhahitvā maggaṃ rakkhatvā paccavekkhantu. Maggahetuko dhammo, maggādhipatissa dhammassa ādhipatā paccayena paccayo. Dhammanādhipatā saccetādhipatā. Dhammanādhipatā rāyamāgā vuṭṭhahitvā maggaṃ rakkhatvā paccavekkhantu. Saccetādhipatā maggahetukādhipatā sampayuttakānaṃ maggādhipatānaṃ khandhānaṃ ādhipatā paccayena paccayo. Maggahetuko dhammo, magge dhammassa ca maggādhipatissa ca dhammassa ādhipatā paccayena paccayo. Dhammanādhipatā rāyamāgā vuṭṭhahitvā maggaṃ rakkhatvā paccavekkhantu. Maggahetuko dhammo, maggahetukassa ca maggādhipatissa ca dhammassa ādhipatā paccayena paccayo. Saccetādhipatā maggahetukādhipatā sampayuttakānaṃ maggahetukānañca maggādhipatānañca khandhānaṃ ādhipatā paccayena paccayo. Maggādhipatā dhammo, maggādhipatissa dhammassa ādhipatā paccayena paccayo. Dhammanādhipatā saccetādhipatā. Dhammanādhipatā rāyamāgā vuṭṭhahitvā maggaṃ rakkhatvā paccavekkhantu. Saccetādhipatā maggādhipatā ādhipatā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ ādhipatā paccayena paccayo. Maggādhipatā dhammo, magge dhammassa dhammassa ādhipatā paccayena paccayo. Dhammanādhipatā saccetādhipatā. Dhammanādhipatā rāyamāgā vuṭṭhahitvā maggaṃ rakkhatvā paccavekkhantu. Saccetādhipatā maggādhipatā ādhipatā sampayuttakānaṃ magge dhammanānaṃ khandhānaṃ ādhipatā paccayena paccayo. Maggādhipatā dhammo, maggahetukassa dhammassa ādhipatā paccayena paccayo. Saccetādhipatā maggādhipatā ādhipatā sampayuttakānaṃ maggahetukānaṃ khandhānaṃ ādhipatā paccayena paccayo. Maggādhipatā dhammo, magge dhammassa ca maggādhipatissa ca ādhipatā paccayena paccayo. Dhammanādhipatā saccetādhipatā. Dhammanādhipatā rāyamāgā vuṭṭhahitvā maggaṃ rakkhatvā paccavekkhantu. Saccetādhipatā maggādhipatā ādhipatā sampayuttakānaṃ magge dhammanānañca maggādhipatānañca khandhānaṃ ādhipatā paccayena paccayo. Maggādhipatā dhammo, maggahetukassa ca maggādhipatissa ca dhammassa ādhipatā paccayena paccayo. Sacittādhipatto magādhipatto dīpato sampayuttakānaṃ maggahetukānañca maggādhipattānañca khandhena dīpatopaccayena paccayo. Maggārammaṇo ca maggādhipatto ca dhammā maggārammaṇassa dhammassa dīpatopaccayena paccayo. Sacittādhipatto maggārammaṇā ca maggādhipatā ca dīpatosampayuttakānaṃ maggārammaṇānaṃ khandhena dīpatopaccayena paccayo. Maggārammaṇo ca maggādhipatā ca dhammā maggādhipatissa dhammassa dīpatopaccayena paccayo. Sacittādhipatto maggārammaṇā ca maggādhipatā ca dīpatosampayuttakānaṃ maggādhipatānaṃ khandhena dīpatopaccayena paccayo. Maggārammaṇā ca maggādhipatā ca dhammā maggārammaṇassa ca maggādhipatissa ca dhammassa dīpatopaccayena paccayo. Sacittādhipatto maggārammaṇā ca maggādhipatā ca dīpatosampayuttakānaṃ maggārammaṇānañca maggādhipatānañca khandhena dīpatopaccayena paccayo. Maggahetuko ca maggādhipatā ca dhammā maggārammaṇassa dhammassa dīpatopaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatto ariyamaggaṃ vuṭṭhahitvā maggaṅkaraṃ katvā paccavekkhanto. Maggahetuko ca maggādhipatā ca dhammā maggahetukassa dhammassa dīpatopaccayena paccayo. Sacittādhipatto maggahetukā ca maggādhipatā ca dīpatosampayuttakānaṃ maggahetukānaṃ khandhena dīpatopaccayena paccayo. Maggahetuko ca maggādhipatā ca dhammā maggādhipatissa dhammassa dīpatopaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatā sacittādhipatā. Ārammaṇādhipatā ariyamaggaṃ vuṭṭhahitvā maggaṅkaraṃ katvā paccavekkhanto. Sacittādhipatā maggahetukā ca maggādhipatā ca dīpatosampayuttakānaṃ maggādhipatānaṃ khandhena dīpatopaccayena paccayo. Maggahetuko ca maggādhipatā ca dhammā maggārammaṇassa ca maggādhipatissa ca dhammassa dīpatopaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatā ariyamaggaṃ vuṭṭhahitvā maggaṅkaraṃ katvā paccavekkhanto. Maggahetuko ca maggādhipatā ca dhammā maggahetukassa ca maggādhipatissa ca dhammassa dīpatopaccayena paccayo. Sacittādhipatā maggahetukā ca maggādhipatā ca dīpatosampayuttakānaṃ maggahetukānañca maggādhipatānañca khandhena dīpatopaccayena paccayo. Maggārammaṇo dhammo maggārammaṇassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramāparamā maggārammaṇā khandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ maggārammaṇānaṃ khandhena anantarapaccayena paccayo. Āvajjane maggārammaṇānaṃ khandhena anantarapaccayena paccayo. Maggārammaṇo dhammo maggādhipatissa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramāparamā maggārammaṇā khandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ maggādhipatānaṃ khandhena anantarapaccayena paccayo. Āvajjane maggādhipatānaṃ khandhena anantarapaccayena paccayo. Maggārammaṇo dhammo maggārammaṇassa ca maggādhipatissa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramāparamā maggārammaṇā khandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ maggārammaṇānañca maggādhipatānañca khandhena anantarapaccayena paccayo. Āvajjane maggārammaṇānañca maggādhipatānañca khandhena anantarapaccayena paccayo. Maggadevatā dhammo maggadhipati ca dhammo jhānantara paccayena paccayo. Paramā paramā maggadevatā khandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ maggadevatānaṃ khandhena anantara paccayena paccayo. Maggadevatā dhammo maggārammaṇo ca dhammo jhānantara paccayena paccayo. Paramā paramā maggadevatā khandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ maggārammaṇānaṃ khandhena anantara paccayena paccayo. Maggadevatā dhammo maggārammaṇo ca maggadhipati ca dhammo jhānantara paccayena paccayo. Paramā paramā maggadevatā khandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ maggārammaṇānañca maggadevatānañca khandhena anantara paccayena paccayo. Maggārammaṇā ca maggadevatā ca dhammā maggārammaṇo ca dhammo jhānantara paccayena paccayo. Paramā paramā maggārammaṇā ca maggadevatā ca khandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ maggārammaṇānaṃ khandhena anantara paccayena paccayo. Maggārammaṇā ca maggadevatā ca dhammā maggadhipati ca dhammo jhānantara paccayena paccayo. Paramā paramā maggārammaṇā ca maggadevatā ca khandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ maggadevatānaṃ khandhena anantara paccayena paccayo. Maggārammaṇā ca maggadevatā ca dhammā maggārammaṇo ca maggadhipati ca dhammo jhānantara paccayena paccayo. Paramā paramā maggārammaṇā ca maggadevatā ca khandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ maggārammaṇānañca maggadevatānañca khandhena anantara paccayena paccayo. Maggārammaṇo dhammo maggārammaṇo ca dhammo sassamanantara paccayena paccayo. Saccetapaccayena paccayo, aññamaññapaccayena paccayo, nissayapaccayena paccayo. Maggārammaṇo dhammo maggārammaṇo ca dhammo ca upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo, paccavekkhaṇa paccavekkhaṇāya upanissayapaccayena paccayo. Maggārammaṇo dhammo maggadhipati ca dhammo ca upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo, paccavekkhaṇa paccavekkhaṇāya upanissayapaccayena paccayo. Maggārammaṇo dhammo maggārammaṇo ca maggadhipati ca dhammo ca upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo, paccavekkhaṇa paccavekkhaṇāya upanissayapaccayena paccayo. Maggahetuko dhammo maggahetuko ca dhammo ca upanissayapaccayena paccayo. Pakatūpanissayo, paṭhamo maggo dutiyo ca maggo ca upanissayapaccayena paccayo. Tatiyo maggo catuttho ca maggo ca upanissayapaccayena paccayo. Maggahetuko dhammo maggārammaṇo ca dhammo ca upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, ariyamagge vuṭṭhahitvā maggaṃ gaṇaṃ katvā paccavekkhanti. Maggahetuko dhammo maggadhipati ca dhammo ca upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo, paṭhamo maggo dutiyo ca maggo ca, tatiyo maggo catuttho ca maggo ca upanissayapaccayena paccayo. Maggahetuko dhammo maggārammaṇo ca maggadhipati ca dhammo ca upanissayapaccayena paccayo. ārammaṇūpanissayo. Rāye magge vuṭṭhahitvā maggaṃ laṅkatvā paccavekkhantā. Maggahitako dhammo, maggahitakassa ca maggādhipati sa ca dhammo sa upanissayappaccayena paccayo. Pakatūpanissayo. Paṭhamo maggo dutiyassa maggassa pa, tatiyo maggo catutthassa maggassa upanissayapaccayena paccayo. Maggādhipatā dhammo, maggādhipatissa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo pa. Pakatūpanissayo. Paṭhamo maggo dutiyassa maggassa pa, tatiyo maggo catutthassa maggassa upanissayapaccayena paccayo. Paccavekkhaṇapaccavekkhaṇaya upanissayapaccayena paccayo. Maggādhipatā dhammo, maggārammaṇassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo pa. Pakatūpanissayo. Paccavekkhaṇapaccavekkhaṇaya upanissayapaccayena paccayo. Maggādhipatā dhammo, maggahitakossa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Pakatūpanissayo. Paṭhamo maggo dutiyassa maggassa pa, tatiyo maggo catutthassa maggassa upanissayapaccayena paccayo. Maggādhipatā dhammo, maggārammaṇassa ca maggādhipatissa ca dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo pa. Pakatūpanissayo. Paccavekkhaṇapaccavekkhaṇaya upanissayapaccayena paccayo. Maggādhipatā dhammo, maggahitakossa ca maggādhipatissa ca dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Pakatūpanissayo. Paṭhamo maggo dutiyassa maggassa pa, tatiyo maggo catutthassa maggassa upanissayapaccayena paccayo. Maggārammaṇā ca maggādhipatā ca dhammā, maggārammaṇassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakatūpanissayo pa. Pakatūpanissayo. Paccavekkhaṇapaccavekkhaṇaya upanissayapaccayena paccayo. Maggārammaṇā ca maggādhipatā ca dhammā, maggādhipatissa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakatūpanissayo pa. Pakatūpanissayo. Paccavekkhaṇapaccavekkhaṇaya upanissayapaccayena paccayo. Maggārammaṇā ca maggādhipatā ca dhammā, maggārammaṇassa ca maggādhipatissa ca dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakatūpanissayo pa. Pakatūpanissayo. Paccavekkhaṇapaccavekkhaṇaya upanissayapaccayena paccayo. Maggahitako ca maggādhipatā ca dhammā, maggārammaṇassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo. Rāye magge vuṭṭhahitvā maggaṃ laṅkatvā paccavekkhanto. Maggahitako ca maggādhipatā ca dhammā, maggahitakossa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Pakatūpanissayo. Paṭhamo maggo dutiyassa maggassa pa, tatiyo maggo catutthassā maggassa upanissayapaccayena paccayo. Maggahitakaṃ ca maggādhipatā ca dhammā, maggādhipatī ca dhammo ca upanissayapaccayano ārammaṇūpanissayo bhāgatūpanissayo. Bhāgatūpanissayo. Paṭhamo maggo dutiyo ca maggo cāpa, tatiyo maggo catuttho ca maggo ca upanissayapaccayano. Maggahitakaṃ ca maggādhipatā ca dhammā, maggārammaṇo ca maggādhipatī ca dhammo ca upanissayapaccayano ārammaṇūpanissayo. Ariyā maggā vuṭṭhahitvā maggaṃ laṅkatvā paccavekkhanti. Maggahitakaṃ ca maggādhipatā ca dhammā, maggahitako ca maggādhipatī ca dhammo ca upanissayapaccayano bhāgatūpanissayo. Paṭhamo maggo dutiyo ca maggo cāpa, tatiyo maggo catuttho ca maggo ca upanissayapaccayano. Maggārammaṇo dhammo maggārammaṇo ca dhammo ca āsemanapaccayano paramāparamā maggārammaṇā khandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ maggārammaṇānaṃ khandhānaṃ āsemanapaccayano. Maggārammaṇo dhammo maggādhipatī ca dhammo ca āsemanapaccayano. Maggārammaṇo dhammo maggārammaṇo ca dhammo ca kammapaccayano sacchikaṭṭhānaṃ. Maggārammaṇo dhammo maggārammaṇo ca dhammo ca āhārapaccayano indriyapaccayano jhānapaccayano maggapaccayano sampayuttapaccayano atthipaccayano natthipaccayano vigatapaccayano avigatapaccayano. Hetvā cattārasaṃ ārammaṇena vā, dvipatiyā ekavijjānantarena vā, samanantarena vā saccete cattārasaṃ aññamaññe cattārasaṃ nissaye cattārasaṃ upanissaye ekavijjāsevanena vā kamme cattārasaṃ āhāre indriye jhāne magge sampayutte cattārasaṃ atthiyā cattārasaṃ natthiyā cattārasaṃ atthiyā cattārasaṃ natthiyena vā vigatena vā avigate cattārasaṃ anulomaṃ. Maggārammaṇo dhammo maggārammaṇo ca dhammo ca sacchikaṭṭhapaccayo upanissayapaccayano. Maggārammaṇo dhammo maggādhipati ca dhammo ca sacchikaṭṭhapaccayo upanissayapaccayano. Maggārammaṇo dhammo maggārammaṇo ca maggādhipati ca dhammo ca sacchikaṭṭhapaccayo upanissayapaccayano. Maggahitako dhammo maggahitako ca dhammo ca sacchikaṭṭhapaccayo upanissayapaccayano. Maggahitako dhammo maggārammaṇo ca dhammo ca ārammaṇapaccayo upanissayapaccayano. Maggahitako dhammo maggādhipati ca dhammo ca ārammaṇapaccayo sacchikaṭṭhapaccayo upanissayapaccayano. Maggahitako dhammo maggārammaṇo ca maggādhipati ca dhammo ca ārammaṇapaccayo upanissayapaccayano. မဂ္ဂဟိတုကဓမ္မော မဂ္ဂဟိတုက သြ ca မဂ္ဂဓိပတိ သြ ca ဓမ္မော သြ စၸေတပောဇိ န ပောဇယော ဥပနိဿယပောဇိ နပောဇယော မဂ္ဂဓိပတောဓမ္မော မဂ္ဂဓိပတိ သြ ဓမ္မော သြ စၸေတပောဇိ နပောဇယော ဥပနိဿယပောဇိ နပောဇယော မဂ္ဂဓိပတောဓမ္မော မဂ္ဂရမ္မဏော သြ ဓမ္မော သြ ရမ္မဏပောဇိ နပောဇယော စၸေတပောဇိ နပောဇယော ဥပနိဿယပောဇိ နပောဇယော မဂ္ဂဓိပတောဓမ္မော မဂ္ဂဟိတုက သြ ဓမ္မော သြ စၸေတပောဇိ နပောဇယော ဥပနိဿယပောဇိ နပောဇယော မဂ္ဂဓိပတောဓမ္မော မဂ္ဂရမ္မဏော သြ ca မဂ္ဂဓိပတိ သြ ca ဓမ္မော သြ စၸေတပောဇိ နပောဇယော ဥပနိဿယပောဇိ နပောဇယော မဂ္ဂဓိပတောဓမ္မော မဂ္ဂဟိတုက သြ ca မဂ္ဂဓိပတိ သြ ca ဓမ္မော သြ စၸေတပောဇိ နပောဇယော ဥပနိဿယပောဇိ နပောဇယော မဂ္ဂရမ္မဏော ca မဂ္ဂဓိပတော ca ဓမ္မံ မဂ္ဂရမ္မဏော သြ ဓမ္မော သြ စၸေတပောဇိ နပောဇယော ဥပနိဿယပောဇိ နပောဇယော မဂ္ဂရမ္မဏော ca မဂ္ဂဓိပတော ca ဓမ္မံ မဂ္ဂဓိပတိ သြ ဓမ္မော သြ စၸေတပောဇိ နပောဇယော ဥပနိဿယပောဇိ နပောဇယော မဂ္ဂရမ္မဏော ca မဂ္ဂဓိပတော ca ဓမ္မံ မဂ္ဂရမ္မဏော သြ ca မဂ္ဂဓိပတိ သြ ca ဓမ္မော သြ စၸေတပောဇိ နပောဇယော ဥပနိဿယပောဇိ နပောဇယော မဂ္ဂဟိတုက ca မဂ္ဂဓိပတော ca ဓမ္မံ မဂ္ဂရမ္မဏော သြ ဓမ္မော သြ ရမ္မဏပောဇိ နပောဇယော ဥပနိဿယပောဇိ နပောဇယော မဂ္ဂဟိတုက ca မဂ္ဂဓိပတော ca ဓမ္မံ မဂ္ဂဟိတုက သြ ဓမ္မော သြ စၸေတပောဇိ နပောဇယော ဥပနိဿယပောဇိ နပောဇယော မဂ္ဂဟိတုက ca မဂ္ဂဓိပတော ca ဓမ္မံ မဂ္ဂဓိပတိ သြ ဓမ္မော သြ စၸေတပောဇိ နပောဇယော ဥပနိဿယပောဇိ နပောဇယော မဂ္ဂဟိတုက ca မဂ္ဂဓိပတော ca ဓမ္မံ မဂ္ဂရမ္မဏော သြ ca မဂ္ဂဓိပတိ သြ ca ဓမ္မော သြ ဥပနိဿယပောဇိ နပောဇယော မဂ္ဂဟိတုက ca မဂ္ဂဓိပတော ca ဓမ္မံ မဂ္ဂဟိတုက သြ ca မဂ္ဂဓိပတိ သြ ca ဓမ္မော သြ စၸေတပောဇိ နပောဇယော ဥပနိဿယပောဇိ နပောဇယော Na hetavyo ekavisāna rāmaṇessa tarassa, na adhipatā ye ekavisāna anantarena samanantarena, na saccetena aññamaññe, na nissayena upanissaye, na pauracetena pacchācete, na sevanena kamme, na vipākena āhāre, na indriyena jhāne, na maggena sampayutte, na vippayuttena atthiyā, no natthiyā, no vigate, no vigate, ekavissabhojanīyaṃ. Hetubhojanena rāmaṇessa taṃ, na adhipatā yena anantarena samanantarena, na upanissayena pauracete, na pacchācetena sevane, na kammena vipāke, na āhārena indriye, na jhānena magge, na vippayuttena natthiyā, no vigate, satarassa anulomabhojanīyaṃ. Na hetubhojaye rāmaṇena vā adhipatā ye ekavissā, anantarena vā samanantarena vā, saccete satarassa aññamaññe satarassa nissaye satarassa upanissaye ekavissā, Asevanena vā kāmehi cātarassa, hare cātarassa indriye jine, magge sampayutte cātarassa, atthiyā cātarassa natthiyena vā, vigatena vā vigate cātarassa, bhojanīyānulomaṃ maggāramaṇatakaṃ niṭṭhitaṃ. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. พระเก้าสาวก จันปอน จันปอน จันปอนละเอา สาธุ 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 พระเก้าสาวก จันปอน จันปอน จันปอนละเอา สาธุ สาธุ สาธุแล้ว พระเก้าสาวก จันปอน จันปอน จันปอนละเอา สาธุ สาธุ สาธุแล้ว